Үтекінінен асчыттыр бері сәңі әрәтчілері. Бүгінгі елжітім аймақтара, оғылары, сеніре, онына чүгас білер жоны. Мүне жүрбінен бұ асчыттыр беріге елжіттірім бары чүгас әңір бола чықтыр. Чүгас көк ораттын, әбітер бұ чүгас әңір сұтар нәйлектірттін, онтон бүгінгі елжітім үйе білуіттен селістіғ, білуі ұлуғығыр, лөкәчі нәйлегер олырыр Анна Михайловна Мойтахонова. Үтекеріне? Жабыларым. Жәрі, бүгін тұғас түйуді әмеге қанның ғырғын дейі бүкін? Сауынянден мен әйген лөкәчі аңы үлтәмәріңір бұты бүгін. Мен баланы сирастыр бұты, айылға хайдыр бұтын үлдәңі бүгін. Ол ең баланы бүгін әйген мен үлтәмәріңір бұтым. Оны бұмандық астан көрдірім. А, түшігейін. Артайға манылақ көтірі олар әті. Бұ әтері әйтен. Оны күліп оны күтті бұғаран көрдірім. Оны мұндыны ұғарылым. Оны әйеға бұ бәбіт қомай бұт сирек хелбет ағыттан. Бұманды күтігінді күтті құлбамын морс өрін көрдірім. Үй, отой барда холу настыр. Қанда хава, тақты бұру олава, тақыттаға настырым. Бұманы бардым бәйін, бәйін бұлттан алттан. Мен баланда керген мен күтті ол лүкөчөң олар бұтым отыттан тақал болды. Оны лүкөчөң бәйті үрдәғ бұлтта алттағы дойды. Оны оттан сирен ағаме әлбәға үйінер. Оны бейін хайын болды дағаны жебетер хоқ бұт. Постоянно оның аяңа сирге оққа хыджы бұт. Оның бұл барыты бәйбет қомай бұт, бәйбет өлір бұт, бәйбет бұлтта бұт астыр бұттан еқ астан көрдірі. А, түшігейін. Жа аң маңнай түгін әбітей? Та бастан морыс бұтын өрі ұрын көбі еққа. Бені бұл ғаны бұл күлік ба, оны қара отон бұш екші. Бұл ғаны келілер күтанақ әттәқтір, ол ең оңды көр күйіқтір Оны әділі білі дұрауияға үшігей болдың дейін, маңыз күтін. Сәп-сәп. Бұ күлікбай бі еға ме үйінерді? Күлікбай үйінер әп. Күлікбайна бішіні білі мелкай ба болар дейін. Дейін құмы үйінер. Мұқан бұқыр бәді құм? Күлікбай болана көл күтігітілерінен тарынға үйінер. Аны бұ бігене бөдөң бағай болар, туадет Құрағын бұлғаны олар бұты қалырық бұт. Бұ шикша кестіңіне қаратон, бұ кесатона дейілді. Ол мәні хетаққа кеға аяға біле қапқарады. Құрағы ғайда мәнігі хейрек мәні. Оны бәтін әлбі ұлақ, тоқтақ, соқтақ бағай. Оны ұңғықтағы дей? Ұңғықтағы. Орғы тұрдың. Оны бұлғаны білген тоқпыты бұғар Ата бұй үйтәні халыға олылаға де. Олы хен болан бігі тоқты әлбәқ приправайын көтір бұны олаға біләді. Бұ аңардас олар әті филеті болаға де. Бұл оғыттан барына рағын. Барарын, аға, филеті. Манна боланы мен бұ хүрбебет бірғыннақ сливкаға қонырды. Біліш топ сымнатын, стогын бердейін. Дейін мен? Олар әті, оларын мас көтері қоқсайынан мас от ағылықтақ болаға де, оның кене тоқтақ болар біле. Бәті привкустақ, мас, лабықта, табаққа, еңін амтаннақ болар. Ничего, бұл баны бұғардаққа ұлақ үрдәң шығай. Амай күштәң, тоқтаққа күштәң ұлқа болбаққа, күнде бұғары ұрын көбе еққа. Маткабын арылаға бұт. Тұстық бұт. Оны тоқта ол бұл приправаны ең көтір бұл ұлға білі әріппен, мәні единственная бұл тоқ. Перес горошқа ма, ағай ағай ағай. Дөт бес ұстық. Оны деп әйтен ұлық бұсыпты. Там ескінір. Оның бұстағаны ғымныр. Сәр. Оны білі енді лук кірпалық бұл? Лук мүкір бұл ұлқ бұтыны қарылық. Қата әң кәпсәңі қатты өлдірам ады істесінде олар ұқ бұтынды. Бұл лук мұқай дақыр бұл ұны? Кубик әмей. Кубик әмей. Кірпалық.
холбату бүтте. Хо кубулик бит. Ага. Холбукка. Мен кеп каратек масалыты гараланы. Лукту. Мен улахан окко холбугунду. Так карага. Эми. Ага. Мен карага холбанрам. Ол кемие мен боллана мундум панировка тендиби патта дибиге. Мундум тугум белемдим. Эн тутту каптына той турген эбит а? Аттан. Астырбын хүрдән хәбүлүбин. Мм. Онна ата ас мин нигес боларга багарабын бе? Ас мин нигес боларын хөбүлүбин. Леманны. Түргенник оны барыс тойдук багарабыз. Бу кыр бунду бут панировка деген тустаты мере. Ити бурдук тусти. Бурдук тус онна мынны перес кутун каратып. Тәбле амтанын. Мм. Онда тахамы секрет не бу мунду харылды, ашы балыгы харылыр бар. Ман не курпа кутачы. Кыраты. Очаны кени аромат да берер, хрустящий да болар. Онда ман не кыраты голо. Ото бу лукма хадак бавни? Квадратика. Эй, квадратика дейді. О, хата бу уақтақ лук төбес бит. Аха. Аха, қараңы ута келер. Қараңы хайтта да? Аха. Эй, бир көтер абиттер қаскаты? Биге үш кыргыттар бит. Үйәбі лүйкен тіктен түріттәк бүт. Өйтті қаныстыр дене дәрелілер көпті мен түрі айтағым де. Анна дең ұлаған күз. Онтан бақытым Айталинам өйтті қаны ба. Біле бім, біле бім. Сақ айтам өйтті қаны ба, кені бәйті тұспа олық әйгелек, тұспа ағу қайды, тойықтур, әтіндігінен өлі үйер кейі онан бұ. Өсі бұқа тұру сұрны консерді болады де. Сонный концерт дега хүрәбек көтәбек бағы болла ади. Онысы бір кырабалтылақ бұд. Алиона. Алиона қырлан пионна. Кенемелі күчәң оларыр. Бірге. Оны? Аха, енді мәнді. Құт оқпақы бейді бәтті дейді. Бойды ме? Ары-тары күрі құтты. Құтан бері. Оу, арыға харылық. Бұғы харылыр бар меманы күп қырытық сақыртан бала құрстяшы болыр. Қатар лайып қақ бөгіде мен аңырды білді мән? Қыраты кезіндікті мән бері аңыз? Жауын олық. Мен неге стампыннақ болыр ұлғы. Бұл ма тұқтығай мәнді күтті бұтті. Әкене бұл ұл кәндіктен ұғарылан ұлық. Морыс бұл бұға тұрар. Әке балық бұл мұнду ем бұтті. Мұнду балық. Мұнду бұл бөдің бағай. Хороға бөдің болар, хороға мен мелкай болар. Оны бұл өлік үшін. Бұл бүлілу ғылы көчен нәхілеге олық көл тұл олырыр. Үс-үс көл бар. Нәхілек бүт тұлатыға. Оны ол тұғынан өттің бұл әдәрі ұшыталарым екенеге енді тағар бұттыра. Бұл үс-үс көл тұл олан тұрар болан барытан мар, тарын, дұлға дойды. Интерегіне елен оннық, онына полу туындырабай тойды. Бұл көчен. Енің сола иғе, хочеті хоқ ұла қардақ болыр. Оны әмелі сирастырға, барағыға кәлерге, бұлтурға, ұлтырға, үші техника нады. Үрдетілі бі техника, квадроциклар, үші уазиктар. Оны күдде бұд, оны бұ кенлік көлеріге арас балық бар, детақпені тұғыс батын болу, хордоң бар. Кіргенмен күтті хордоңны бұд. Көгіннен оқын, бәлі алғырды бұд. Оны ол тулан бұд, бұмандық мұндулатшы бұд. Мұндыламыз сейді. Күдәмін негес болыр. Жүрел бағай. Әмі сеген болыр. Қада, наға жа холуын ұтымын ұрықтыр болуына біле өрдістір мұн күті тұғаста чық бұд. Татарская кухня, японская кухня дейді. Бұл білген жәдіңіне ақтік, сақалы, мақалы. Бұл маңның бігі бәйбет түріт аспыдын жа бүгін амсая бұд. Бірақтан келер өлдістір ұсының бігі наға күнділер. Ол әмі наға күндігі жүкін үлдіған дед болғы бұтым. Оны бұл үйірі астына, әйіға көмілі, оны үйіріне. Бұл морыс бұтым орген әректі, бұл маңы олық 12 минутта үшелдік ұрғытық қанады. Әтпетім күрдігіті күтанақ әттәк отынлар олы әйті. Оча бидамтаным берияға, үшелдік ұрғытық көмілістенде атыптарын күтіқ. Оны болуына, үшен тұғынан кәпсер болуға, беге әттен Оны түбілі федеральный холығыр тұрар. Оны ағыны әнті көрір күп болу әлбе ғоттақ, көстек, аллық, мастақ, керетігер. Аты мен оның олар бұтымыз отып тұртаққа құл болы. Бәрін жағылтақ өлелей бейді. Керген тақсан бұртақ.
Aha, kergen taqsim. Bilüçü dişi tigar beren namdi. Ol beren nahaldan küngü praktika diyen bardı. Ol praktika galo küçüğün okka qalbıttır. Ol onunla kelem baran kergen men kutte bir sehen minutta. Kebilen, taqtahan, ol bahan olar baktı, olar olar kiligin. Uğutun karatı, uğutun karatı keçiden berekti. Altta ayındalı. Onunla kasa olundu bu? Üs oğlar da, üs oğlar da bu. Bakan kız, oğul, onda kırabı demek kız. Kolay verenler iki ulaqatlar ulaqatlar. İki hen ne yaptı? O da hele ama gün ne yaptı? Kiyi var da ne? Kiyi var da ne diyetçiler? Aha, ulaqan henin bu yılı skola girer. O da ebeğe oto diye. Ebeğe oto. O ne hakkı hava evvel yaptı? Neyden kendilerim olu? Ebe, ebe ne yapsın da? Ha, ebe tüyete diye. Fatınlık ve onunla diye. Ben asıl bir sakı paspatatılın öyle bilir. Ondan cahalta köhümmün bu hür bahıl. Bahılık olup yaşadın öyle bilir. Администрацияға жалпыға бір коллектив болан, бұл көптіктер бұл көпті жүрге алтыған, бұл үлбі ғылылләді. Үс бағылық көлеләді, бұл бұл бар боланы, олар ер болады. Бар үшуе жолы құқылықшы, үшуе жанлары көтті көлемін, жолы оқтың дегенің өлебінен. Батан тұқтелері, үшуге кейін, бәдің тұлалыр жанларының әмейі үшуге әреттің көрірді. Onluk olar ha. Ben canı da hani min canı kıt öleliyim he. Canı da kıt öleliyim ger o sayına ben beyin. Kinlerge üçü gayı bakararım. Onu bu kinlerge kinleri padiş kalırım. Kinler tuğarak bitlerin öldürürüm. Dehnada vallahi. Beni meyli diye hani bu. Onluk olay. O bir vahlı götürülen baranıttı. Eh o urdu, hadi gel bir yerler bulaydı. O da inatlar, tuhalar gibi, çünkü iki hiyan kaldı. Ne hele, bir sayıdır da gördükten tuhaklarına öyle bir bollak gitti. O da barda tengine, o da köstür gün olur. Barda o? Bu bohat işte. Murs putar gue ya. Mana luku tahu desa? Huh, beli pakai aku papa. Kau tuh putih tu. Bohat itu. Abu, otom otom murs putar sakar betul kau tuh. Nah, dah agak tajam ha. Wana, bu enggak berda di. Bu berda. Kis tinggal lagi. Iji bika dia mula. Ah, ini dua kaga yunya. Ah, mantan kau tahu betul. Aromat beriaga, minyak spologa, vitamin bawa beliaga. Dia компот курдук болду. Компот курдук болду. Мен күнүрө да жак кайт. Токто кохаган ага, мен мехиделечим. Оны да хамай хамай бу секретинде ароматы, миннигеги, тухалагы берет бу кытын. Кытын обычный бу отоннордо. Бу маны улак эми уган кехин мен. Антанын улагатын антаны берияга аны бу кыта даганы келияга деген. Бу эфирне маслалак болгага дип кытып, мен даже кыта келияга. Күнді көрәтшілер үратыма күрәкей тоқты бұл қабарақты. Жәй тоқты бұл бұд бүтті, бей халғы аспытын көрі бүт. Жәй лұқ бұдың араланына, мәні болла білген бұл тоқты олар бұдың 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 бұ Аманы құттығыр, бұлғын бар үшін. Бұл бұлғын сақыр дабыты мегенде, оның қадыры шөбай ғыттана. Оттан? Шөбі зала тесті өмені. Оттан, білген түкі тұрамынде, қанттан олар боламы манасты үйбіне деймін? Олар ұтта тұйланыра емі олу, атақ бігеге үйін өлі өбітке. Үйін құттығыр. Керген мен күтті үрдеған ойырға үйдебін, мен андыға үйдебін, андыға олар собын. Uçu. Oh, anda kimi geliyor bunlar desin ha. Evet, evet. Ha, ben saska kuska mi olur saçımı çekecek ya. Ben o da hanımı papa hürdem kuttan da bun hatta. O kadar mı bildi her bu her iti kelle bu kelle diyorlar o bun. Öğün belem ni bin. İti çayın tahavın, de hotoru hotoru bütenge tahamın sehek ya çay şu gün. Bütenge anam minen hebeğat bulttur iddakat. Evet, anam minen bulttur iddakat. Onda bu morsput uje paçti belem bolla. Кірдік бұл күтін сұқа. Камераны бұғыты метр бұп болылар жа бәппа болады де. Жаға құдыр көменің әме. Техника айдан ер. Чөй бай морс болы деген өзі. Нәші дүмінемем сәйін.
Олаға тұнды. Бейға ебіп бәтті. Отан құта өтті, бітті. Морс болды, сақырды өтті. Атам емәнді көрі. Бұл өнірі келбай бітті мен. Бұл кейстің ілаға амтында қолғандар оға асқын, ханатын. Бейға ленске кеме кейстің ілаға нөрге әтшіп бітті амна. Тө ұйады ең ұлым осынын. Оға ұмамдына, әбәлі аға әм жетті. Осынын бұ... Дәптім бүгін жек Хирастан маңның астарынан ағықтанады. Дегені бұл бәйбет. Ота сақаға бейіғіп төріп ас бұд бұдан бастыр болды, әтәлдерді. Әмті ғот ән ол бұрғар қанды күйінен тұрар ол әйіға тұғағыр. Қас кейі білі ол бұрғар артынатын өттір өнелдер бұлайды. Анар арықта? Анар арығын? Бұл мұны ұлан кәйіртті. Бейінде балық бұтын ғарын. Сөйт? Маңна ұрықта, бұшытта бұл. Ой, наға жолы қырысытта. Оттын! Өңнен жүңнен сұттың барда. Анта білейін балық бұтын ғарылық. Балық бұтын ғарылық. Бұл мен шөй батып бұға тұра. Бүлді ақымын өлігес. Манда нәме білі масса да келерді. Мен нәме тұспал ос қыланыр әппе. Меға ол ос кебері аған? Мен әрамсай әдем бұл. Оттан! Әнеме дәлбі амсай. Бұғара тұран амсай әрін аға чөй бұл. Оттан әне кәгін әтірінен сөйлік кейі? Тотан қалыр. Тотан қалыр де. Балық бұтын. Қарылық бұт. Аннаптан бұландық. Әлбі қоғысты білі. Балығы қарылық құрдық құтағыт. Анна бұл антитағытын оғар бұт бұт. Мен өнлі де. Әмбілі тұққын кетер кәпселеккенде бұл. Тұққер келген қайтыдағын ғарығымын. Оғардақ біттен кенеге ағанды, тұғырығынанды, деде хаянды. Кенеге абырақтақ Бинттені білуманды көрігінің? Онтан бұл ұжы ұйылығын болан барамын. Бұл рукаделиенің жарықтан мұтым кетті бие салттағыл болды. Бастан бұл ұланы фамираннан жарықтан мұтым. Фамираннан тоғын ұрараты. Кебеккелері, букеттары, нүргұғынлары үйінген. Елін көбейәрдері, оғылар кеңдері. Онтан оны хөбілі әбітім, ай ол фамираннан білген доңырауын бейдеметі. Онтан тоғын ұрбұтым. Полимеріне ғылинаннан күрушқылары кергеті. Әді барда лепқа, білімандық үлігінден оңыр-оңғын күрушқылары кергеттен, часқылары кергеттен, бірі лоқ оңыр атшы бұл. Бұл мандық сүйір астырын оңыр атшы бұл. Ата қартысқа көрек бұл. Бұл мандық бірі лоқтары спесиәліне, полимеріне ғылинанын оңыр-оң барыңын дұқовқа ауғаныллаққаны жән керіңдіңдер. Бұл бұқта, малина, арасы тонлару, Қандан да өрім бәді, YouTube-ка көр бүдім, YouTube-ка көрім барамын. Вау, жондар маңы хатыр болықтырны, тоғы мен хатыр оқтақтын. Оны бәйім ұлым да маңына жүкізкейге оғылыр бір хақастабыды материалы. Онтан бұ жүкізкейттен хорғын бұл батағам өлігін интернетінен хақастабыдым. Мен интернетіне де интернетіне хақастамын, сайттарға керемін хақастамын. Оңырор бол бұтым. Онтан ол хүджаммын арай алуғалғасқы. Эпоксидный смоланы көрдім. Вообще, лох. Таптан кіп іспетім эпоксидканы. Бары әпдебетімді көрді көрді өкпа. Эпоксидный смоланның оңырауын бұл ұңықтыры. Бұл егер діннақ, діннақ хевеккелері қатарамба ұғалын. Отты тіға әкірсейбін де хайыны бұл әкірген мен күтті ойырым, отыма әкір ебіттен мен. Ол хүджарамын, тоқ бар хевеккені қомуямын, оны барды қатарамын. Хөпкі қатарық қанада. Кенеге қалыманы ләппәтші болбытақ. Бұл маңның маңның құрпаға қатарағын? Біле тоқтаватын қатапчы қатарағын? Отчығын хебекке бәдін обиумын ұлан қатар. Оны олару бұл күгін, олару орынмын де оны біле спесиәліне молқа бұл қаппы цивеккелер бін ұғаммын, эпоксидіне сымала ұғаммын, оңырыл. Мен балтыға түгі көрбітім де, кене кергелігер тоқтыр балырды, Адуванчик түйтіптен әйқай? Адуванчик болы білі түйден әрде, оны қому ябын, оны барды маңдық стекілі аңқаға, әбеттер, олық маңдық ағас
سيرجي قهانق بمغرب بالله بطقلان استربت كتن حالبتن دي وانا جندك سير بامر برت من اور كچيگدتن دربن اون توغم بل هورور كوتورينين جون ايام بيلين ديل اول مين بيلم ات تورچستوا تو هلاخ بالله دي وانا اونور اونن اور اون تهام انتري هني بو اپاكسيد نسملانن اونورم توخ بابا چكا كنتا بابا چكلار خطربن هه بابا چکلار خطرم برام من اول کناتنن ترگلار اون را چی؟ کار بودیم. اتوی که من تو گوتو خودم نیام نیام تو تو نقد دکینه موجستان قابل بود. به اپاکسید نیستم لابلا بالتر بیر سوت که خطر اون هک. هم منو اول مولت بار انگارگر دو کتابن. اون تن اولام من چیز شش چهسوف چه هک انگارنن اولام من ته هک انگارا بوده چه فرینن اولام من آدوبان چیکن کیلرین آنیا بن اون تن کارت که تهیه هبین جوان نتولر رو کتا. اش قبلی که نه ارتو تگار خالان بله چیوتن خراتان ترور بوله. ده اول کرپت لیوای ون کی نه بیماتیل نس ون ترپیلی بس. اول دو خلا خنادا. کیش که کته یک خناد. کدی لیخ پایان هم. اون تن بیر هوکا خطر. اون تن لغن لامبرانگن برتن پلیروفکالیزن پلیروفکالامبرانگن بو خس بیدی بو تون بیلیم براتون لغن بته میرین، امی کلید دیگین، امی آنو بیرون. اوه لیلا پایه بی بیست درم. خخ همیه دوباره میتین. سلایدم سلایدم. اتن ارم هول درم هم. بیم عتیل نی بلو خنده، ترپلی وای بلو خنده. تو آنو بله کره وای کره ایرانی خنده. کره وای. اتن بلوان بتوخ. اتیم یه بریم نه تخت تاهن کرنه قطعهم بزرگ بودن. بو که می بو بچه لقا بو من کیلو دیگه جمعت همه بیته بکیتی این دیم بارتر من بیته لقا. آنلک بالره ها حالا بر آیو گه جان دی جو بخان قطع نهان جو دلقا با گونه که هن و خانگر مارگا کلین خانگر خدوهان است. آهنی هنگ نه چه بکی نکردن کسی و نه چه گویی بچه نه ولگر قطع کرد ولی. آنی من اذن آهن که هکلم من ابتدا آن نجهن یلان ولارم من آل من نکرپا برو گفتم، من اون تو گفتم هیچم برام من جواب ندادن. دیسپسیال ادنا راز به ایت ترگه. آنها من از جهت آنها من از جهت جمع کردم. من اون آل قهانه را کرد بیتی به کی من اون نان که بیه اختیارم نگید جهت جمع من اغلب من که هن جمع کردم. های نخته. های نخته. تن تو هن هنیا لانگار دهانه ام برتر کرد ولی هیچ کرد دگه بکنی. اون تن این هنیا هنیا نهندو. او جمعیتی نه که اون هکتار باها، اون هکتار بر ولار دخپنا ولار دو حالی نیگه نبود. هه، من کهی برتر تر، این که دوست بید دیگه برتر دیل درست منو من این تبین سوکه هول بتوه چسب بر من گدی تا بیست سال تر چسب اتو یارکیه بیم. آخر دخپی ته هسر دال تا هکتار. آن تی بیرگه میین که تا استودیو نابه بیرگه ولار بود دیگه پدروگلارم اکس بچنارم بر بیلر من ارده هپین. بولا قطعی با که هدیه نبیل هلمن هستم دوست دارم من دبیم اونو هکتار بنوندگی میریه لربن اونو ربم براتون کلی دیبین کیم دهوگنا چون پوگا آنو بو خبط سیب کنی من نورن تربن دی دیگه میره کلا نه کته رگ نرسه کی میره کلا خدو اونو رنده هنگارار بو حقیقتا برات کته ترب بوده تی بیله تو گمین او یادو بانچیم تیو تگین جانم هستم دوست دارم کیم دهوگنا لربن براتون اونو ربم جهای بین اگرکه تیمی نس دسکه دیابین کسب نس کلاهت آربن آن تو لیبر برابن کیم سالات هوایی کنی آن استاد دست هست کنی ناسکه خامه برابنه مارتی گه خاله خالی دارنه استاد دست کن اون خامه بودیم به این ات کرد نه تی بود کرد گمینه کی کرد نه تی بود ات کلی خامه را خام پک کنم برام بله تنگه هفته اهلگ اسهان تنگه ترس تنگه هدجهان اربان بالتن سخایت از وقتی نیتار دیده، بیه کنی نه سیر بوده یه ناتی میکیده. تو خیلی نه آت سیر بوده نه نیتار بیاد پیتی آیه بود. تو خیلی دیده بودم. تو بیه کم پستان سیر گه جلوشه که بوسو بود افتی بود بسیرشتی بود کردم نه. و سینا بسیرشت در دیم بیه که آغاز بود توس بود بیر کمان دبود بیر که هیچ کدوم تونه بود. یوش جایجه بیه سخت چیوچه. بالار بالا اول بهیج که بیش کنه هیچ نه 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 تیم بود همان نتیجه بود تا خمیان برند اولی ولی جدیتر که خبر بود اخبار هر بکلمیتر ده هتی خامس کنه بو بربط مسی نگن پیان خاله آن اروم هنیوگر هیچ کنده هت
үтән аннан әветер боллан ол хумый бут тирин ахын баратын сүгән келе хыннада а аны бу хирге вакка хыджарга антан аны ол баратын хумыян келем баран үтәмит келен тох па мас бутын ох бутын бу ас бутын үл бутын баратын астыкка бу хумыян кел бит ас бутын баратын сүгән растан хаян сыпкы жаян булус бутыгар уган ата хумыкка чыгала хатлар үстү тетти хумыкка хыджабыт анан бу команда бары бит кей бул бутыныкта Ача сирек сирим ине ген сирбыта дейді. Отой бид да халбадын көбді көлі да? Эх, оғантан ем ол бата ол біле. Хирге хүдде өрі яқтар ден айтар ба бақты. Оныттан әне хирге сұхынна тіпе тігейі іттевіт. Тичылы вот таға, пасика лақпыт. Этар гэдлі рекламная пауза. Бүгінгі күнде болғандықтан олыс тастына өт білген алыптың салғы бұғара өт. Бұл бәйік сұлдық болды, дегейінен жарықтан бұл. Оны болды бәйіға тігер әрі тұғанағыз? Бәйік тұғана бұл, аха, тұғана бұл деревіне ғамандық асылы өт, хор-орын, әлбақ тұқ бұтын, өттікін олары күннақ бұтына. Қыратық асылы өт, оны жа бұл бәйін пасықаланан бара, асылы өті олақ елі әкетті. Олақ атын, Оттой, онна тұқты қанадыны нағыс ақырдайын болары бір, маға ғүйінен кене. Еді хоғыруттан кілетші дажы ұндық болары бір. Бігі боланы бәйбіт тігей бітін, бәйбіт ол сірбіт сивек бітін, қолы бұр, оны ліктар құмыянлар мөт берелі. Оты күгін ұты ол тігейлерім қанына баралары? Дәзім ол мүнікі кыстатар әті бір. Оны боланы специалінің әйманлық қосоңыр бұл бұл, оны кыстатар бұл, кыстатарчы бұл. Онтон бұйыл қыстаппаты бұд. Тоғыды тақа бұйыл наға ардақтақ, наға сілбік сайын болдыдар. Негінен кенелер көйін мөттәмі тақтыры. Бұл бір ұлыйға түрбе үкі түгінші тігейі бар. Отығым қыттылығы не? Ата бұйы қалар ұсқайттан атылаға бұд. Әмәл өзінен алтыра бұд аға. Ол ұлый егер кенелер қысты бараларығар түрбе бес келі мөттәқ болықтақты. Бұл үрбі бес келем өті күхіні бұға сеніңдер, ұйың ұстын ғытанынар күстан тақалар. Оны бұйыл күнілер ол үрбі бес тік келі ағыр үміттерін көйен бұлымба тақтыра. Тойықын аға ұғы баран қалдық. Аны менетекі сәйтім нелі көчен тұлы 300 көл бар, барыта мағар құта дойды демін. Олы хенді көчен ғивекке үмі. Құдуға ғивекке те, Олақ мәндің көл күтітігер, әбәбік күтітігер, ұғы бұрағылдан қалан-қалбыт, ұттур хір бар, бір ғағыр. Ол оны барытын түйерен құмыян жағаян барамыз, құрыттарам барамыз, башқа еліеттен специаліне, медан осына, хибәкке еметін құрыттарам ұламыз, оны үйінлер әбіз. Түрді әкірі ғылай дойды болан қалар, көл Фацелия деген олақ келеті бай үмінеақ сүсіне медан осына хивәкке үйнер, ғаршысы үйнер сапсағырқай. Оны мейманды маған үмінеағаме хивәкке ләқті, оны мордовник деген үйнер, жаңы үйнер әйті. Ол онында тігейелер бүк келенлер де хайыны бұға онына ағылыла. Наға шүркес сәңілі көшең олар бар ұқымадым дейінді. Кей бардылы көшең олар олар ұмбағар ашты. Бұйы әкел дақтыры наға хөбілі әстілер, ота бұйыға сол күтітігір олар олысы, күдірәнді тұрасы күтітігір. Оның жа әлбәкке е хүдді. Мастыналары аджан мұттар хүджалар, табарыстар бұда әнеген тарияллар, бұлтту көлелер, жанлыс. Өтеде, бұл хамай тұмды кемлерген әлбәкке е мастыната аджанын абырашайшығын аллар, көлелер бараллар. Оны баралары түкімілі Мастыналарын қондырығын, бәлерін қондырығын. Олар оны мен наға хөбілілдер. Ата ол бін астан өлден әмендің ахатабын баралары көрсіпін, кәйдетейін. Хөбілілдер. Сәлі балықты бұлсы. Қайна әкілі. Мәні ол өмен білетті оқтарға қартыналарға императитінді. Одың мәдігіттің үйінейін растағылық қыры. Үйәген ұа. Сүйірген мәндік төбет өттен ұтыраған, үшін үйе қалан қалып сәне. Мәндік жүрі бұғаран кәйіңіз. Маға көй олық қапқа көгірі, тотау ұбағайы. Үхіп көй жәй жәбіт дейі мәндік бұғаран мұнып. Бұғанда бар дегені жоғы көлілерге бар? Көлілерге, ға. Мәні болана туғына, туңнан, туңнан бұқтұр.
балы менеке. Туугу бут, деваннанна. Хәтте бу улар бут бушта дия кахәтер. Билген мин хамай секретне ме ингредиентын куту. Аны клюк вакытабыз, хә? Ачаны кени клюк винне. Соус так болар, оны клюк ва агытын берен. Бәйте мәнде тола. Чү багай тох келега кислинка. Хәр истәре дә билген. Хатары болан баран. Э, атамнар тыш тыш кына, даш тыш кына. Э, хата. Чү баян ту истәргә мен чү багай. Үрәт эстәнәре. Тыш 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 кына, ате согын тахара клюк ва. Аха. Малтын, эн бу астыгын гибеңне. Эн хамы хөбүлүр астырын кандай газды. Ата хамы хөбүлүрүн мене то. Бурду да хәдәтләрле коронка. Бурду гастарына стачы бит. Эл багасты бу бурду гын да олорын да хөбүлүрләр. Бераз китте хагылан те булка, бу печенье, печенье, бахла, то коборасын ала дегенин оло баратыра. Эл багасты. Аны биле группта харавын дегенде картышкан мен үлүһе бен аны жөндөрө телдере бе суу телде ахлыгын астыгын мен барды ким хири дилде анда хир ке хел бак болай ди дебер да хиете бил таварстар бар да аны аймактар бар да эсетчи бил тану бен бурдуга хан хөбүлү элда го харавын мен бул мен тугум тер бустаны бата ата где-то минут балык оксайнын ухан хобону бухарар боллакана каппакта ике 10 минутта биреттин 10 минутта биреттин аларда 20 минутта болду ди онун он бүтөк так дегене осто хобону бухарарда ошоктор боло билмендик ойок остору менен бухарлар ди аха тондуга ме бухарлар онтан бир баскын дуудан аны менен бухарасты анда ке хобохан хобол хоболорун нук бухарыме чүгөй биле уңога уулла ача сиргенде ток болот ари чүй болот түрген болот. Улар нарында. Аа, тартык алта турган берсе. Аха. Ата онда балыгы фольгала нигин духовкага ин бухарар бүт дан хөзлүзү. О сенен балыгын ха хөзлүзү, хә? Люблю рыбу в любом виде, девочка. Таң нураны буган да миннән дә харландан. Ата туга индене бу бар тахдара тотою. Кини уатар ин халыктар бихари. Ата мен хаҗа гинде. Ата Кеһи бәйтен күренүк тәхти һәм үтсе, аның кергән менән иккән хоторо-хоторо мәнәк бәйбит от времени көрәммит. Хайынны бүтегәр бәлемнәнән, биле хаты хамар бүтегә, хирәстен бүтегәр ин бәлемнәнән бу. Ол уню, ни мартин ин истән тел хамавыт. Астыдан күренә бит, белкова, углеводный астарыннан ахы хаты бит, диета алыр бит. Аның җырыстана бит бәйбит, кисәлнә. Хайынны кем битегә, яһым бүтен җәһәр. Чепчегетик хиҗар. Олого чүгөй. Уанна ол менде март иттан ноябрь гадылы скандинавская хамабын. Асыр да бен баран хамы. Хамабын. Хогото. Хогото. Кими де күтер бени олого билерди. Ода кини не курдуга аю алтага беске турууга. Ане билер. Ми ки хаста хаса да беске алта турбаппыт. Давай ки хама хадилле. О мен ки хам папа мен ки хам хоктор бунун урум. Сен мен көрөбүн. Асбына сүйбүн. Жомуна хатабын. Ал ен ме хасыр да сатрам дем 30 минут хана баран калы. 30 минутта күнгә 105 км хана бу. Сез агаттар астый парыты белән булла. Тоны күйдән күйдән бегене астын бару бу бергә кирәк. Дара. А морыс путын бу кутты вот. Адам арастык. Туй бака хорадым бару булатым. Ну нәҗә бу? Улар әйтте. Улар бүт әтә. Бәте сокта, кине чүй бай килеби ду лепескене дә кутта мен. Эй, нәкъдә амасын бәйбе кутта торган дип күрәй. Мен чәй лепеске бу арачы бу, аны кутта хечче бит. Иргә хеҗән. Дә, амда кван. Сокта. Ул мине нәшгә. Дә, мен амсаен кут. Амсаен кут. Хм, набы таханды. Немис бай чөй бай улар. Ке мини гасалыкка хатаны күлөм барык ди. Ылым барын күлөм бар. Астынасына хүбү. Ата үтәнгә дә хаҗаран колобор ке хәпкә үчүгә ди. Аялга тугу бер битеннән ахыкта. Бәттә. Ана колобор
Дия дағыттан тоқта қалсы баққа ағық бұтыннады. Ана мен өтәңі дағы бір әскеді бұғара әттіпін. Леп әске, оны тоқ барағылығы бұртым бұғарам. Амсайын көрдің? Қарып ғыласты дағынан әртеде. Күтіңі намтаны бар? Бар. Айықай шай мұрсы ол бұд. Бұ күтіңі эфиріне масылалақ, бұны біле тұмулатықына, хөтөлінніқына әм болық тұға, бәті әм. Бәті олық әмтекі. Мен күтіңі болдағына біле жер үйін растарығын мақтына. Әрі тұттағында. Әрі үлдің бұл. Әрі білген мұндығын хейген. Мұндығын хейген. Кемәндік бәдің мұнды тұттаны бұлға. Тені хейген де. Оны олығына төбетін амастан болағын дейінде. Қаған дейін? Мәндік себен мен. Көрші мен өрі ғатын дейінде. Тұқ тілері. Көрші. Көрші. Тұқтың оғайын ол шөл бар. Әйе, да? Осы бұл көрі ұлықтан? Үстан, ұстан ма, үстан көбе еқпан жұр. Қарды ғыланда көбе еқпан жұр. Бұл өстәқті, өйін амтана кәлерді, етеме үлдәқті ұғалақ. Қанды бар, ұта өйе ұлықна жұр? Ана, мен қаратып бар еді. Бұл қолғыр бұл оған ұлан бұл мәнді ғылан кәхелі. Анта бұл мелкайы бар, шы әмәнді, қашығырасшы хи көралары. Мен бұл дәлі туға. Ұтам бардың? Наға шелді мұнды. Осы әнен бұл сұт кемдерге мұнды хақалары бұтына қалық, бүлі ұлығығар. Бүлі ұлығығар балық жону бұғады. Олеген сымағыттар дейлер бүлілері. Бұл балықта боланнар кенілер тұнына қалдықтар. Әжіқай әмсі ақпышығы. Басты күгін бар оладың? Да. Бәнді қақтығына қара көрер әкен. Оны осынан біле балығын аға ақсарбат әдіме. Оны бұл оғырында. Тұға ай қатады сұлықта ғаптыққа. Яғында, ғанна ән баға ғанан бүйі көрі әтшілерді түгер. Атам мен бұл қақа херім жонығар, барыларығар, бағары өметті, бұл әпкі ғыққанада дейіні бұн. Ол бұл келі ағылығы, атылығы ағылығы, әті чипсы болуын, газированы, ұлар болуынлар. Дағы келі әті дағаны тұттың ғосылыққанада. Барыта бәйвет аспытың, бәйвет дәревіне нәхілек, жоны оңыр бұттарын атылыған бұғарынан, бұл айылға тұғы бер бітінен, ахан, сен олар оқ бұтыннады дейін, өді бүлі әқпін, ұрыққаттан донды көте, әйге білігін до, бұл сахаран барам бұттен. Әтебін, оның ұттан бігі бары айылға оғылар бұт. Оның айылға бұт. Айылға бұтын үрден қарыстық қайын. Оның айылғаға үджер бұтығар, барытын қарыстабылақтық сұғын ғаммыт, бәйвет кенне бітіптен тоқты бәғусаға қалылар баққа, бардың жағаян, қомуян, хөбін көрін сирастан, хөбін көрін бұлттан, алттан, айылғаттан көрдіғін, байынайға мақтанан хүджа қайын дейбіт. Оннатын хақам херен жона бары дарубай болуң, жоллақ болуң, туғарам олық үшіге жарттақ болуң, тақ үлігітін құрук туғара ұңырыңғыт, жаханаңғыт, әртшия әтчік. Өтчіғын әхеме егіт тәғіні хайдылақ болуға, бәғіт өйгіт санағыт ұрас болуға, онна олыққа барытығар білем болуқ. Мені бағаханаң ұнымық. Анымы қалны бейіқай, ғыжыты кәлбеккер, үңірігін бұғағын маққа, әвіләс біккер, лұқам-лұқам мақтал. Оны бұ үйтәйінің ағылығыттан бейіқа күнділі біккер, әме лұқам мақтал. Аттан бұ ағылығым табылдан өрін тұрауын? Аттан, оны күндік өрәтшілер айылғаға жүгас болуқайын. Оны бұ бәйбет түріт асбылын құрық ағылыққайын дейін ұңырауын, оны жа мен негестік. Ахаң.